Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus yom. Nej muaj coob coob leej sau sau ntawv rau kuv cov video hauv tus YouTube no tshaj plaws li yom, tab sis mas twb yog kuv tsis tau tus mật khẩu ces kuv twb tsis los ua video li lawm. Puas tas no ib tug kwv tij nws thiaj qhia tus mật khẩu rau kuv thiab qhia kuv nkag mus saib tus mật khẩu kuv hloov es kom kuv paub rau kuv lub siab no ces nws qhia tau rau kuv ces kuv thiaj tau mật khẩu kuv thiaj kub siab rov qab los video na. Nej caum caum kuv kawg li, tab sis mas kuv cia tsis los li na. Ces hnub no kuv rov qab los video, nej rov qab los saib kuv dua, peb mam rov qab los sib pab txhawb nqa na. Es kuv tsis tau paub ua YouTube li os ces nej qhia qhia kuv thiab. No kuv tsis tawm los li ces kuv mus nkim xe máy kuv sab tes los yom, ces kuv tsis tawm los ua video rau nej li, tsis tau ib hlis no cas. Es hnub no ces kuv niam tuaj tsoo tshuaj qhwv sab tes. Kuv sab tes no nws tsis yog, tsis yog luv hlo pem no, luv ntawm cov qaum tes no na. Ub, pob txha no choom tes tuaj suab. Kuv sab tes lov hlo yog no ces kuv nug nkauj mob tas no, cov phooj ywg txhua tus, kuv tsis khoom los ua video li os. Hnub no ces kuv niam tuaj khaws kuv txhais tes. Ub, qhov cov no ces cov nqaij ces dlawb tag tuaj mog. Los yog tus ntxhais ne. Hnub ib ces kuv sab tes no doo tshav ntsuab nciab li na, ces khaws tshuaj ces rov qab dawb tuaj. Xob puas tag maiv na. Khaws tshuaj tas ces rov qab dawb tuaj ces peb hnub kuv sab tes zoo kuv nyob tau tsheb ces kuv mus thaij roob thaij hav rau peb saib. Ne, es tsuas muab koj cov pob txha hlais tag lawm. Ob peb yam, ob peb yam, ob peb yam dlai los. Ib yam tab mas yam no hab yam no txawm muaj pov li cov ces sawv daws haum ces twb yog cov xav txhais txhais. No ces Mas zuaj tsis tawm tawv maiv, tsis xav tawm tawv maiv, puab pom ua kuv ntsis le, tsam puab tso fais peb lub maiv khuav mas koj mag.